Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz. Şimdi konuğum Orhun Ümit, bitki uzmanı kendisi. Orhuncuğum hoş geldin. Hoş bulduk, teşekkür Nasılsın? ederim. Sağ olun, siz nasılsınız? Biraz heyecan mı var? Olabilir. Çok normal. Çok normal. Hiç merak etme. Bilgiler çok güzel. Çok güzel şeyler anlatacağız izleyicilerimize. Gerçekten biraz yayın öncesi konuştuk, sohbet ettik. O kadar da güzel bir hazırlık yaptık. Ben hiç vakit kaybetmeden sorularıma geçiyorum. Tabii ki. Böyle konuşa konuşa güzel güzel tatlı tatlı gideceğiz şimdi. Akciğer problemlerinde bitkisel olarak nasıl destek olunuyor? Tabii ki tedavilerin yanında bu. Tedaviler değil mi? Şöyle zaten bitkisel tedavi şekli uygulandığında mutlaka bir rapor aracılığıyla yapılmasında yarar var. Yani raporlara göre uygulanması gerekiyor. Evet. Evet. Evet, akciğer problemlerinde Akciğer solunum yolları problemlerinde alternatif tıpla ilgili verebileceğimiz birkaç takım bitki mevcut. Tabii ki fazla burada kür oluşturmamak kaydıyla 3-4 çeşit bitkiyle beraber bunlar sağlanabiliyor. İçeriklerinde daha çok akciğer solunum yollarında dışarıdan gelebilecek bazı etkiler var vücudumuza. Bunlar işte sigara olabilir, katran, dışarıdaki sigara sağlığa benzin, zararlı, evet. Azot gibi problemler olumsuz etkileyebiliyor akut problemlerinde. Bize gelen sorular en çok bronşlar tıkalı, öksürük ve balgam problemler oluyor. Tabiri caizse bir de korona ile alakalı birkaç problemler zaten mevcut. Günümüzde biliyorsunuz ki bunlara nazaran küllerimiz mevcut. Virüslerle ilgili özellikle. sorular. Tabii teşhis olarak geçirici bir özelliği zaten mevcut değil. Şöyle bir durum söz konusu. Birkaç takım bitkiyle yine bu akciğerlerin arındırılmak, temizlemesi mümkündür. Balgam söktürücü özelliği vardır ve aktif olarak akciğerleri toparlıyoruz. Yani korona bulaşmış olsa bile o kişiye uygulamalı olarak kendisini iyi hissedebilir. Evet. Virüslerle bu akciğerlerde sorun yaşatabiliyor bize. Ne peki onlar neler, kimler? Kendilerine bir bakalım nelermiş? Şimdi şöyle içeriklerinde direkt kür olarak zaten. Bu arada buradaki bitkilerde getirmiş olduğumuz birkaç takım ürün yok burada yalnız. Akciğerle ilgili yok. Akciğerle ilgili vardı, yine getirmiştim. Yine peki nedir onu siz söyleyin, adını söyleyin. Öncelikle içerisinde selenyum, magnezyum, potasyum barındıracak ürünleri tavsiye ediyoruz. Bunlardan başlıca andız pekmezi. Andız kökü Karadeniz yöresinin bir bitkiler diyelim. Evet. Bitkisidir. Andız pekmezinin içerisinde yapacağımız birkaç takım yenici kürle bunları toparlayabiliyoruz. Daha çok bağışıklığı güçlendiriyoruz burada. İçerisine zerdeçal, bunun yanı sıra içerisine girebilecek deve dikeni gibi ürünlerle tabii ki bunların sentezlenmesi gerekiyor. Deve dikeni dediğiniz şey milk thistle mı? Şu şekilde tabii halk arasındaki ismi deve dikeni tohumu. Evet. Bunlar çekilmesi gerekiyor toplu bir şekilde. Bunları karıştırarak andız pekmeziyle sabah akşam birer tatlı kaşığı tüketildiğinde çok faydasını görebilirler.